Ja. Aha. Aber wir gucken uns jetzt die Leiche mal an, ne? Sie wurde erdrosselt. Mit diesem Seil. Sie hat einen Schlüssel dabei. Da gehen wir reingucken. Alright. Wieder mal soweit. The B guide is natürlich, ne? open at the page for the Bexhill train times. Ja klar, ne? This key is too small to be one for a house. Without a doubt, it is for a padlock. The young woman wasn't wearing shoes or a coat and was not carrying a bag. That's strange. Either the murderer stole her belongings or she put them somewhere safe. Maybe so that she could bath. Ja, wir haben ja den Schlüssel von diesem Bungalow, oder? This key is too small to be one for a house. Ist weg. Without a Er ist halt weg jetzt. Ihn weggenommen? These marks have been left by a rope or a braided cloth. A braided silk belt. It may have belonged to the victim. Ja, hier sieht man es ein bisschen, oder? She was a great beauty. Strange that chap didn't notice it. Apart from the marks on her neck, there are no signs of the struggle. She didn't manage to hit her assailant. Let us now try and get our brain cells to work. Alright, auf welche Weise wurde das Opfer ermordet? Das wissen wir, denke ich mal. Spuren am Hals. Im Seil. Hübsch, bringt uns nix. Sie hat sich nicht gewehrt. Ja. Überrascht und mit ihrem eigenen Gürtel erdrosselt. The poor child must have been strangled with his braided belt. Unfortunately, in view of the fabric, it is unlikely that we will find any prints. Let us now try and get our brain cells to work. Try and get. Okay, welche gemeinsamen Punkte gibt es zwischen dem Mordfall in Andover und dem in Bexhill? Gemeinsame Punkte? Ja, die halt die ABC-Dingens, ne? Wurden die Verbrechen von Andover und Bexhill vom selben Täter begangen? Hä? Falsch. Weiß nichts vom... Presse weiß halt nichts davon. Ja, okay, das war jetzt ein bisschen. The medical officer should confirm that the victim was strangled with her own belt. That's what I thought. She shows the usual signs of strangulation. With a little luck, we'll find prints this time. You are too optimistic, Hastings. Our killer is far too meticulous for that. Werden sehen. Hastings appears to be ill. Das hatten wir. Das Opfer identifizieren. Gut, was haben wir denn jetzt hier? Wir haben den Schlüssel natürlich, ne? Das ist ja vom ersten, oder? Okay, da kommt noch das. Kommt dann vielleicht noch dazu. Wir haben jetzt diesen Schlüssel. Na, welcher soll es denn sein? Wir müssen den halt gucken. Nummer 6. Freunde, es ist Nummer 6. Betty Barnards. Gut, wir gehen Nummer 6 gucken. Ist schon umgedreht. Bei uns bei einem Rätselspiel. Ja, Mann. Schon umgedreht. Schon. Ja, was soll das? Oh, ich The guck. Number is upside down. This is Was ist definitely das? at number 6. 715. Upside down. Upside down. Ah. Kann nichts drücken. Kann nichts drücken. Dass ich das noch erleben darf. Ja, Mann. Doch geil, oder? Warte, ich kann jetzt 715, oder was habe ich gesagt? Was habe ich gesagt, Chat? A dual locking padlock. I need to find the code and then insert a key. Yes, wir machen hier 7,50. Machen 7,50. Ah, jetzt diesen Key. Können wir jetzt diesen Key nehmen? Können wir diesen Key nehmen? Also. Benutzen. Hier. Ja, mach halt. Rein! Der war ja jetzt nicht so schwierig. Oder? Die Schuhe, die Tasche. Irgendein Hemd, Jacke, irgendwas. It definitely was here that the victim left her belongings. Ja, macht Sinn. The purse is full. Yet again, we can dismiss theft as the motive for the murder. Und wieder kann Diebstahl ausgeschlossen werden. It from getting wet. A top brand lipstick. She liked to take care of her appearance. As well as a photo of the victim with some company. It could be useful to me. Foto des Opfers in Begleitung, okay. Was jetzt? Ich will es angucken. Kein, nichts geschrieben. Ein Foto, das in der Strandhütte gefunden wurde, zeigt das Opfer neben einem jungen Mann. Ein hübsches Paar. Ein hübsches Paar. Okay, das war nur grafisch ein bisschen seltsam. Kann nichts drücken oder machen oder tun, ne? Gut. Right. Was ist denn jetzt mit den... Aha. Ja. Letty's first day at work. Mommy is very proud of you. Hä, aber... Betty's first day at work. Mom is very proud of you. Elizabeth Barnard, 7 August 1931. So, the young lady did have a name starting with B, and she worked as a ginger cat, an establishment that must be slightly further along the beach. Japp has gone to the police. The victim has been identified and her family had reported her disappearance. She was called? Elizabeth Barnard, mainly Betty. She worked Betty. as a ginger cat at the cafe slightly further along the beach. But Poirot, how on earth? Never mind. Do you have her address? Yes, she lived with her parents on the street leading to the beach, number 22. Shall we go? You are far too impatient, Hastings. Let the poor people take in the news first. Let us go and visit the cafe where Betty worked. Right, das haben wir rausgefunden. Betty, 23 Jahre alt. Ginger Cap als Bedienung gearbeitet. Okay, da wollten wir eh gucken gehen. Wir gehen halt jetzt einfach mal dahin. victims. Could it be the same buildings as on the victim's photo? Oh. Doch hier. Das war doch hier, Mann. Das ist mega einfach. Ne? Muss halt ein bisschen genau sein, aber es ist eigentlich mega einfach. This is definitely where the photo I found in the hut was taken. Alright. So viel haben wir rausgefunden. Haben wir schon geguckt. Hastings appears to be. Haben wir auch schon. I Kurz fear that this sprechen. Case is far from being solved. Come on, Poirot. Bei uns sei We'll mal find the ehrlich. Killer. Certes. But how many Certes. times will he kill before I do? Auch ehrlich. I'll be with you in a minute, gentlemen. Kommst jetzt sofort hier. Du spielst das nur wegen Easy All Trophies. Ich weiß nicht, ob das Easy Alle Trophies, ob das easy ist. Aber nein, eigentlich nicht. Also natürlich werde ich mir die Trophies. Ich This is a hab well-laid table. Nothing is out of place and, above all, no creases. Ich habe mir tatsächlich die Trophies noch gar nicht so richtig durchgeguckt. Noch vorhin kurz, wo eine aufgepoppt ist. Von daher, ich weiß gar nicht, wie schwierig das ist oder sein könnte. Keine Ahnung. Nein, ich habe mir das einfach gratis im Store geholt. Dachte, let's go. Gucken wir uns an. Ich mag so Rätsel. Finde ich gut. Wir gucken uns wieder im Spiegel an. Es gibt Punkte. Es gibt Punkte, Freunde. Den Schnauz zwirbeln. 3. Wir haben 3 Punkte gekriegt. Eben richtig. Eben richtig. Mit der Mucke. What a pity. Ist das Game was? Räubermann! 3. Weiß noch nicht so recht. Bis jetzt, ja, ganz okay. Cool gemacht. Find's schön gezeichnet. Schön gezeichnet ist es. Jetzt nicht allzu schwierig. Bis jetzt, so die Indizien und Hinweise und Zeugenaussagen und so ein Zeug zu kombinieren. Aber ja, ist mal was anderes. Macht eigentlich Spaß bis jetzt. Spiel noch nicht so lange. Gucken Sie an. Something tells me that she's Hercule. The owner of the ginger cat. Okay. Geile Brille. Rouge, Rouge, Rouge. Naschi, bist es du? Hinter der Theke, ja, okay. Auch so. This woman must be the owner of the ginger cat. It looks like something is bothering her. Die guckt besorgt. How can I help you? A hot chocolate and a tea for my friend, please. I'll bring it straight away. Jetzt so heiße Schoki. Ja, bin ich. Das Ding ist halt, ich hab halt auch Spiele rumliegen, ja, ne? Die ich spielen könnte und vielleicht mal sollte, bevor ich irgendwie was Neues I hole, need to aber know the time range during which Betty was working on her own. Aber ich hol mir halt trotzdem immer wieder was Neues. Man kennt's. Oh. These are the different waiting staff's bills. Which ones were written by Betty? Okay, die verschiedenen Rechnungen von den verschiedenen Bedienungen. Wir gucken. Wo ist Betty? Ja, wir vergleichen Where dann is die. Betty? Wir vergleichen die. Betty worked from 11 a.m. to 7:30 p.m. Would she have been alone at any time during her service? Gut. Von 11 bis halb 8. Was? Betty worked from 11 a.m. to 7:30 p.m. Would she have been alone at any time during her service? War sie allein einige Zeit? Ja, hier. Von 5. Interesting. Betty was alone between 5 p.m. and 7:30 p.m. Who did she serve? Das haben wir rausgekriegt. Was? Was? Jetzt habe ich es nicht mitgekriegt. Interesting. Wen hat sie Betty was bedient? Alone. Okay, das ist wegen den Dingens. Mal da gucken. Also. Finden wir es raus, Chat. Finden wir es raus, Chat. Von was? Von 11 bis halb 8? Müsste ja das sein, oder? Most probably a family. Wahrscheinlich This ein bill may have been written by Betty. There is probably another one. Geht wahrscheinlich noch eins. 12, da war sie noch. Oh. No, something's not right. Betty was alone at just one of these two times. Ach so, wir gucken nur wegen alt. Alleine, ne? Das PM, das ist auch PM. Ah, Whisky. White Horse. Most probably a single man, a whiskey lover. Maybe the murderer. Vielleicht der Mörder. This bill may have been written Plus by 20 Betty. There is Ego-Punkte. probably another Was? one. Ich habe halt irgendwie nicht recht aufgepasst. Aber hier und hier, ne? Ab 17 Uhr war sie alleine. Ach so, warte. Aha. Muss das jetzt so? Most probably a single man. Okay. This bill may have been written by Betty. Ist halt so, ich hab's schon richtig gemacht, aber Most mich probably a family. So. Betty served a family War einfach and man mechanisch alone. nicht richtig. A whiskey drinker. Maybe the murderer. This information will help me to progress. What? Gentlemen, what are you doing? Wir gucken. We are searching for clues, mademoiselle. Mademoiselle. My name is Hercule Fünf Poirot. I am a Ego-Punkte. detective, and this is Captain Hastings. Does Betty Barnard work here? That is correct. She should have been here a while ago. Punctuality is the first rule of politeness. I fear that Miss Barnard will not be coming today. She has just been found, dead, on the beach a few hundred meters from the cafe. How awful. Poor young thing. Oh, young thing. What happened? She appears to have been murdered. This is most distressing. How this The will sound, affect Mum. my business, I shudder to think. Sagen, das ist im Gegenteil Werbung für die What can you tell us about Miss Barnard? Nothing, absolutely nothing. Miss Barnard was my employee. Her private life was none of my business. You did know at least that she had a young man. Indeed. Fragen, ob ihr Freund sie hätte angreifen können. Fragen, ob der Mann auf dem Foto ihr Freund ist. Ja. This photo was found. Is this him? Yes, that's him all right. Drei But I Ego-Punkte, wir haven't haben es seen him for richtig some gemacht. time. Fragen, ob ihre Beziehung gut war. Sagen, dass die Jugend von heute keine Moral mehr hat. Was soll denn die Scheiße? Do you think there may have been some problems between them? I'm not on those sort of terms with my staff. Now, please excuse me, I have work to do. Okay. The customer who ordered the whiskey might provide us more information. He may have been the last one to see Betty alive. It is an interesting idea, Hastings. Maybe he is a regular guest. What do you think, mademoiselle? I don't think so. Our regular guests tend to order tea and cakes. At this time of the year, there are a lot of tourists about you never see again. That's what I thought. Time to visit Betty's home. Bettys Haus in die Nummer 22 der großen Straße gehen. Okay. Können wir hier noch was tun oder nicht? Nicht? Mit der sprechen nochmal? Okay, hat mir. I have nothing to add on. Okay, du willst halt nehmen. Freunde, wir gehen. Wir nehmen noch einen Keks. Geht nicht. Miss Marion. Ich weiß nicht wie. Okay, sie weiß halt nicht. Ist halt durcheinander hier, ne? Ist halt alles durcheinander. Wird nicht getrennt hier. Gut, wir gehen zum Haus. Gehen jetzt zum Haus in der großen Straße. Ist das da direkt hier oder was? Ist das etwa direkt hier? Drei. Oh. Bild.